Rayo kini parah. Ba parah. Ndak, suasana ko, suasana rayo ko kan ndak seperti biaso. Suasana rayo ko ndak parah beda, yang penting kini awak pitih lah banyak dapek. Iya. Oh, ndak ado doh. Ba tu. Ndak ado, tapi ekonomi urang tu di bawah, di bawah. Biaso kamanakan Amaik ko lai lagi. Biaso kamanakan gi sajuta. Ha. Satangah 2 juta, 7,5 paling lah 500 nyo. Iyo, iyo. Den kamanakan ni di Jakarta, 5 juta yo bali. Bilo? Ndak. Taun patang ko? Taun patang 5 juta. Kini bara? Kini 200 nyo. Jauah merosot. Lain kini mah daerah. Situasi di gawat di lua nagari. Berarti ndak bara beda doh. Ambo iyo bantuak tu lah mah. Biaso pai ka rumah bako nyo gi pitih amplop sajuta, iyo, iyo, juta. Kini 100 ribu lah nyo. Iyo, ekonomi kini macet. Ekonomi macet. Urang di lua nagari parang. Biaso nan macet tu oto, oto nan macet. Oto macet. Ekonomi macet, tak ado pitih, tak ado kalua pitih. Apo lo buang jo parang, iyo, bawa ka parang? Bapangaruh mah. Parang Iran jo Amerika ko. Pangaruh. Iyo, jadi bisa jadi, iyo, Wak. Tapi iyo lah, Mas. Pangaruh parang mungkin gadang lah, mana. Ndak, iyo, batua. Bala gadang lah. Putaran pitih ko nak, iyo, dolar apo ko, naiak dolar. Putaran bumi iyo lah, bukai. Oh, putaran bumi iyo lah. Ah, tadi siang, kini malam. Urang parang ko baputa bumi dah. Sudah urang ado puta. Pangaruh bom memang. Iyo. Iyo. Aduh, aduh, nah. Dari tu dah, biaso awak kan tiok tahun dapek lo dari Lecet. Iyo, batua. Mudah-mudahan yo kini kamanakan awak dapek satiok surang. Iyo. Alhamdulillah juo. Iyo, biaso patang sajuta surang. Iyo, berarti kini dari kamanakan awak mah, dari bako awak, iyo, disyukur isi, alhamdulillah. Iyo. Kini mudah-mudahan dari tampek Lecet ko dapek lo, iyo, agak balabiah pado nan lamo. Iyo, nyo loyal mah. Kalau kawan-kawan lagi nyo duluan awak. Ah, tampek Lecet awak lai. Tampek Lecet lah. Iyo, iyo, untuang dapek sakabek surang. Iyo lah lah. Lah, Lecet lah, Mat. Iyo, dah, iyo lah, iyo lah. Dah, Lecet lah. Assalamualaikum. Waalaikum. Om. Urang ado langsung, Om. Urang. Urang, mano? Apo lah, iyo, tak urang. Assalamualaikum. Aduh, soal lah biaso mah. Ha. Soal lah biaso, kawan mah. Di dalam. Ado lah, mak ko dah ni. Bini, bini, eh. Ama. Ma, kan nak ado. Tetek ama. Itulah, ka mano ka? Awak datang ka rumah ni, dak binyo, ya? Ya, awak lah biaso, tu lah biaso, sayo masuak, sayo lah. Nah, betul, betul lah. Yo lah. Balakang karajo lah. Ah, karajo lah, Kang, mah. Utak tak ado, tamu tak tahu karajo, ya. Iyo, iyo. Karajo je. Karajo tak rapek dulu. Ma tahu antah dapua, tangga, tok tangga. Oh, lapeh kai, ari paujan. Manolong bini, manginjam lado. Ah. Alah. Masuak rumah ndak assalamualaikum. Lai, assalamualaikum, lai. Tadi, salam. Tu awak masuak tu. Iyo, lah biaso, eh. Oh, lah biaso tahu. Awak lah masuak awak kawan, mangado assalamualaikum lah. Iyo. Jadi aku. Iyo, bia limo biaso-biaso. Nyo, assalamualaikum. Lai, ah, ndak ado, urang rumah tu tunggu lua tu. Assalamualaikum. Ndak masuak tu dah. Assalamualaikum. Awak lah kawan dah. Tahun dulu bantuak tu masuak tu kami. Kunci pitih ni ma latak an, Paras? Ah, yo. Itu kunci pitihnyo barang latak-latak tu. Ko, ah. Pitih. Oh, pi lah, yuk. Ko, ah. Dah tadi lah. Ah, saparampek jam lah. Ko baa lah rusak se kue. Alun makan lah. Alun suruah nama. Alun kami makan lah. Alun suruah nak, suruah nak. Tu lah. Duduak ah. Duduak ah. Lai nyontang kue. Lai, lai, latak-latak tu. Latak-latak es kopak tu. Latak-latak tu. Mau dibatin ah. Mau dibatin. Iyo, iyo. Bang. Anu, ambo caliak anu lu, kadang kunci pitih, marang latak se doh. Ah, iyo. Urang rayo namo, kan. Aia sirup, aia anu merah-merah. Ah, cukuik ka sado. Aia kaleng-kaleng tu. Lain. Kue lua mah. Kue lua nagari. Maha, yo, oh, lamak. Maha kue. Lamak, nak. Makanlah kue. Makanlah kue. Bosan, kalakah santa. Makan kue, Mai. Dah. Yo, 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 yo. Ha, kue, Mai. Kan usah. Hah? Usah, bukan. Kue lamak kue ko. Ah, tu salah, nan tabuka tu salah makan. Kokong tongkoan. Bikue kongkoan, bikue. Suka, suka. Ko lunak mah, ko lunak mah. Tu lunak. Dia tak begitu yang karehnya lagi. Nah, amun buka lah. Ko lunak, keceknyo kue lua nagari je. Kalau nagari ko beda. Iyo. Itu salah makan tu salah. Buka, buka lah, buka. Nah, ko beda lunak. Ko lunak. Kuang, kuang, apa? Kuang, kuang. Kuang, kuang, kuin. Ko kue nyo lagi dia cek. Atau lain lunak, lain lunak lah memang. Ha. Tu roti, tu roti lunak mah. Kayak dulu, ah. Aku itu. Kue wawang. Kue bainai, samo bainai ko. Ado tapikia jadi kue pinai. Tampakan mah. Iko nan bisa dibukak, ko ndak mau dibukak. Ah, bialah, jan bawa pulang. Gigi ndak ado, bawa pulang. Untuak urang rumah. Simpan-simpan nyo. Ya, kena urang rumah, wah. Ko ndak mau tu lah. Mau lah, mau. Mau tu lah. Gigi tangga ko. Tangga gigi ko. Apo aia tu, Pak? Ah, minum lah, aia. Minum aia. Ah, aia minum. Kok lai apo? Dia ka ma, Cek? Awak suruah minum. Dia maambiak pitih. Ambiak pitih. Cari kunci, cari kunci. Oh, THR. Yo. Alah, alah. Tapi tahun dulu awak nyagiah mah. Ah, iyo, iyo, iyo. Bini nyagiah je lah. Kini nyagiah tadi. Banyak pitih, ya. Kalau inyo biaso tiok tahun nyagiah, Pak. Iyo, iyo, iyo. Tiok tahun nyagiah, ya? Tiok tahun nyagiah, Pak. Tahun dulu nyagiah awak sajuta surang. Ya, ini ka payah lah. Kini ndak mungkin, mungkin kini ko mungkin. Sandak pitih agak 500 dapek, Pak. Iyo. Dapek artinyo. Sakali satahun, yo, ndak? Sakali satahun. Ah, lai inyo simpan kunci. Alhamdulillah. Di urang rumah. Cek. Alhamdulillah. Ang tu bukan kue, kue kali-kali jadi gigi dia tak ado lah. Bako ndak rusak kue? Oh, kami. Oh, lah, makan tadi. Lah minum aia. Ah, gitu. Aia lah. Minum aia, ya. Jadi, Pak, Alhamdulillah, kayak kedam model ko, anu, di sibuk-sibuk sabalakang. Iyo, bunyi-bunyi panokok lakang mah, lapo, pelok lapo. Baa mangko kini tibo? Ko urang juo nan ka bara, lah ka bara? Awak dari Lah saminggu lo lewat rayo. Awak dari kampuang. Jauh. Dari kampuang. Macet, macet. Kampuang. Macet di jalan. Ndak, pas hari rayo partamo. Nyo kini rayo, bisuak ka rumah kawan sakali. Jadi kawan tu sadang padek, sadang bapitih. Apo lai takah ambo kini urang bapitih kan. Ah, baru ka tibo kini. Ya, kini kan. Ah, ya. Makanlah kue. Lai tunggu sabanta lai, lai tunggu. Ya, ya, Pek. Tunggu sabanta lai. Makanlah, makanlah kue. Iya. Awak lah kanyang, lah kanyang, lah kanyang. Lah kanyang, lah kanyang, apa nak lapor? Oh, malah makan kue tadi, ya. Ansu-ansu je lah. Ya, jadi, jadi. Aia ni minum. Ko dari anu mah, Australia mah. Oh, iya, iya. Kue ko. Australia. Nak muka. Ko bapasan di anu mah, di anu, di Sweet, sweet. Ko Singapura ko. Kue, wah, kue kampuang tu nak. Iya, iya, iya. Aja. Kue ko dari Singapura. Ko dari London. Yo, banyak pokok. Rami tamu-tamu. Wah, alhamdulillah, rami. Nah, alah lagi aia warna dia urang. Alun lai. Oh, alun lai. Mak kue sajo. Iya. Kuat ni ko sehat. Oh, iya. Aia anu putiah ko sehat. Kue ni nyo-nyo dah nak. Aia kaleng-kaleng tu nak ado, Cek. Kue ni nyo-nyo sajo, lunak-lunak sajo kue. Yo. Rayo tibo nan ka rayo nan ka bara. Yo, nan kaanam kini mah. Yo, nan kaanam tu lah abih lai. Urang-urang siko ko kamari sado rayo nan kaduo. Oh, iyo. Amplop-amplop jo surang. Ado 300, 400, 500, bagi-bagian se pitih ko. Rayo nan kaduo, nan katigo. Ya, apo kami, Cek? Itu urang. Kini rayo lah saminggu tu ndak ado lai dah. Itu urang, yo, untuk apo? Tahun dulu biaso kami bagi. Oh, tahun dulu rayo nan kaduo tibo. Ko sajuta surang. Kini nan kaanam. Ndak ado lai dah. Alah, lah, biaso sajam duduak tadi mah. Alah, alah, yo, nunggu. Lah kue. Kami mah nunggu-nunggu lah. Duo kali ang tadi mah. Kami mah nunggu-nunggu juo. Aia putiah sajo. Ah, manunggu ah kadang. Ah, manunggu partamo amplop. THR. Iyo. THR ndak ado, ma ado THR kabeh lah. Biaso tahun dulu dapek kami tadi. Yo, tahun dulu, tahun kini babeda. Tahun 2025 dulu, kini 2026. Tu aja, tapi tadi lah sajuta limo ratuih surang, urang lain. Sajuta limo ratuih tu hari nan katigo tu mah, tu terakhir. Iko urang lain, iko urang lain, iko kami ko. Manga talambek tibo. Oh, talalu lambek. Talambek, lambek. Nyo pakai tu baliak. Anu lah, abih, abih lah. Tarik yang ka urang tu lah. Iyo tu nak. Ndak ukuran tamu lu salamo iko nak dah. Iyo, tapi kami menunggu. Iyo, sajam, sajam, 1,5 jam menunggu. Menunggu alah. Menunggu. Pitih THR apo je nan ka diagiah lai. Rayo nan kaanam tibo lah saminggu. Rayo apo je lai. Ndak, untuk ongkos, untuk ongkos, untuk ongkos nan dapek. Ndak ado sudah. Ndak, untuk ongkos awak, untuk ongkos pulang. Kami untuk ongkos kami pulang. Ndak, ndak ado ongkos. Malah ado tamu model ko balabeh-labeh, pai-pai lah, apo je lah. Pitih kini ndak ado, kini ado nak pitih ni paralu. Kalau ado timbang. Awak magak ko ongkos pulang ko juo, itu ko juo. Awak kaki ni. Ah, pandai-pandai se lah. Kini itu se lah. Ah, tanggal 5 den ka baralek mah. Oh, bisuak ka baralek tanggal 5. Tanggal 5 bisuak ko den ka baralek. Ah, datang Amak jo Adang ya. Mulai dari tanggal 1 sampai tanggal 5 siko se. Urang rumah tu buliah, Pak? Lain. Tu ka baralek lah, baru rumah lah. Ah, kamari se lah, ya, beko ado bacaro aka ko samba-samba. Nah, tu kami bawa bajet. Ah, bawa pulang ko. Kan ado samba randang banyak-banyakan, bacampur lah. Bawa samba randang bajet. Nyo ka minantu tanggal 5, tanggal. Lah, jangan lah, jangan. Ah, tanggal. Aduh, ambiak tanggal 5, jangan. Tunggu alah, ya, puek. Tunggu ka diisi se lah. Alah, alah, alah. Lah, cicak. Jan lupo tanggal 1, mulai tanggal 1, kok baliak tanggal 5. Salah lah, dapek, aku dapek lah. Pulang kosong awak jadi. Iyo, pulang kosong tak ado. Pulang, dia selamat siap. Iyo, elok lah jalan. Dia selamat. Ah, elok malinteh. Tunggu oto rancak baru malinteh. Iyo, iyo, dia dah bimbiang. Ah, iyo. Elok malinteh. Nak ka dibimbiang ya, ni kah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam.